Betemu baru kitai menyadi dalam Kristus, Tuhan memberkati kitai semua. Terima kasih ngagai subscriber iya ke udah like tauka share video tu kunsi ngagai orang bukai. Tuhan ngemataka pengawa nuan. Tuhan ngemataka ati nuan. Tuhan ngemataka runding nuan. Tuhan enda ngelebuka kitai ti ngerejaka pengawa iya. Mit dipeda kitai besai dipeda Tuhan kitai. Amen. Nyadi aram kitai aaa meratika jaku Tuhan baka ke sehari tu iya nya ngada kebuah dalam Tuhan. Tu legi aku deka madah ngagai kitai nama reti ngada kebuah dalam Tuhan lalu baka ni kitai ngada kebuah. Aram kitai meratika ba Matthew bab tujuh ayat 15 datai ke 20. Bejaga ari nabi ti pelesu ke datai ngagai kita baka bedus tang iya ti bendar sida nya ukui kampung. Kita deka ngelala sida ari buah sida. Kati buah anggur diambi ari madang duri tauka buah ara ari madang peringat? Baka nya mega kayu, semua kayu ti galak mansutka buah ti manah, tang kayu ti enda galak mansutka buah ti enda manah. Kayu ti galak enda ulih mansutka buah ti enda manah lalu kayu ti enda galak enda ulih mansutka buah ti manah. Kayu ti enda mansutka buah ti manah deka ditebang lalu dibuai ngagai api. Nya alai kita deka ngelala sida ari buah sida. Amen. Nyadi ditu kita ulih meratika jaku Tuhan tu tadi nengah Matthew laban Matthew tu dipilih Tuhan. Nyadi jaku tu madahka iya nya nuan enda tau enda berbuah. Amen. Jaku iya 15 datai ke 20 tu iya lebih ngagai nuan enda tau enda berbuah. Enti nuan enda berbuah, kitai nemu nama penyadi. Kingat ke, kitai deka ditebang lalu kitai deka dibuai ke dalam api murka Tuhan. Amen. Nyadi nama reti ngadaka buah? Kingat ke manah-manah. Reti ngadaka buah iya nya nuan enda tau enda nyangkal diri empu lalu nuan enda tau enda ngema regang enggau badu berunding ke diri empu. Ya, badu berunding ke diri empu. Amen. Nuan enda tau enda ngembuan pemanah Tuhan, semaya Tuhan enda tau enda diberi ngagai kitai. Semaya pemanah iya enda tau enda diberi ngagai kitai. Udah nya tadi semua nya enda tau enda dipandangka kitai ngagai orang bukai. Reti nya syarat iya udah chukup. Amen. Mereti kitai? Ji peratika manah-manah. Ku aku ditu tadi reti ngada kebuah nyangkal diri empu ngema rekang. lalu badu berunding ke diri empu. Nuan enda tau enda ngembuan pemanah Tuhan. Nuan enda tau enda ngembuan semaya Tuhan. Lalu semua utai nya enda tau enda diturunka ari atas, didudukka ba dalam pengidup nuan, didudukka ba dalam ati enggau runding nuan. Berbuah nya reti iya Tuhan ngereja pengawa iya nengah nuan. Nama-nama ti kedeka Tuhan deka dikereja kia nengah nuan. Berbuah nya reti iya nuan ulih kitai nyebut nya tadi chukup syarat iya nya utai kedeka iya Tuhan tu tadi enda tau enda dikereja ke kitai lalu nya ngujung kia ngada kebuah. Amen. Contoh iya, semilan buah roh. Kita ulih meratika nya, sukacita, damai sejahtera, semilan. Amen. Nyadi, ukai semina nya aja menyadi dalam Kristus, orang bukai ulih ngasaika Tuhan bisi enggau kitai. Reti nya tua tu orang endang beramat-amat ngembuan Tuhan. Ari jaku tua, ari gaya tua, baka ni tua melayani Tuhan. Ukai melayani orang iya. Amen. Ukai melayani kitai aaa sama-sama jemaat, sama-sama saudari-saudara seiman. Ukai. Sebedau nya ukai. Nuan. Melayani Tuhan. Menyadi dalam Kristus. Agi ingat kitai lebuh Jesus berandau enggau Peter Simon. Iya nya nuan sayau ke aku ke enda ko iya madah. Disaut iya, Aku sayau ke nuan Tuhan. Nama saut Jesus? Nama saut Jesus? Layanilah kereja ke meh pengawa aku, beri makai anak domba aku. Tiga kali Jesus munyi nya, nyawa Peter tu tadi nyu tendul, dek empu pan nemu Tuhan, aku sayau ke nuan. Beri anak domba aku makai, ku Jesus. Jesus madah munyi nya laban iya nemu pemati Peter tu ngemuliaka iya. Amen. Nyadi, orang enda tau enda ngasaika nuan endang sigi amat begulai enggau Tuhan. Utai nya ukai dipaksa, tang lebuh Tuhan bekereja, orang bukai ulih ngasaika aura Tuhan nya bisi ba dalam nuan. Ukai nuan sengaja mansutka pemanah nuan. Ingat, tua nadai pemanah. Nama kebuah? Nama kebuah? Roma bab tiga ayat 23. Kitai tu udah bedosa magang. Kitai tu udah tesat magang-magang. Amen. Nya alai menyadi dalam Kristus, au reti ti dalam agi iya nya jaku Tuhan nyadi nyata ba pengidup kitai. Sekali da, reti ti dalam agi jaku Tuhan nyadi nyata ba pengidup kitai. Nya dikem nya nya utai ke dikumbai ku tadi iya nya reti ngada kebuah. Uji kitai meratika pengidup-pengidup sida ke udah dipilih Tuhan. Ukai semina nya aja, kitai berandau lebih dalam agi. Orang ke nyaut kangau Tuhan nya iya, Tuhan sigi ngangau ke nuan. Tang nuan nyaut kangau iya ke enda. Amen. Nya utai ke diatu, nuan nyaut kangau ke iya ke enda. Amen. Nyadi enti kitai meratika ba Job, Job tu siku orang taluk ngagai Tuhan. Anak iya abis mati, utai tupi iya abis mati nyentuk ke bini iya ngasuh Job nyumpah Tuhan. Amen. Nama disaut Job maya nya? Tuhan bisi kuasa ngambi lalu Tuhan bisi kuasa meri. Job tetap taluk. Iya nemu sapa Tuhan, iya ngelala sapa Tuhan. Nya jaku ke dipansutka iya nya endang chukup nyemetak amat. Amen. Ngada kebuah mega reti iya kitai tetap taluk ngagai Tuhan. Lebuh nuan begiga ke Tuhan, Tuhan ngereja ke pengawa iya ba nuan, nuan udah tentu taluk. Nyadi jaku taluk tu setia tu siti buah ti diberi Tuhan ngagai nuan. Ti diada ke iya. Laban nuan enda tau enda enggau aku, reti nya nuan enda tau enda setia. Nuan enda tau enda taluk. Amen. Enti kitai meratika orang bukai ti udah dikena Tuhan, Matthew, Mark, Luke, John, James enggau sempekat lama mega. Semua sida tu au enti kitai meratika enggau amat endang udah ngada kebuah. Orang ke ngada kebuah, orang nya endang ngasil kebuah belipat kali ganda laban Roh Kudus begulai enggau sida. Amen. Nyadi ditu tuan nemu nama reti ngada kebuah nya tadi. Nyadi tuan enda tau nak nemu. Udah tuan nemu reti ngada kebuah, tua mesti ka nemu bekeni tua ngada kebuah. Amen. Baka ni tua ngada kebuah. Minta ampun hari nyu makin lemai. Okey. Nombor satu, tua enda tau enda belemati ka adat Tuhan siang enggau malam. Kitai mereti ke ba Masmur ya Masmur ayat uhh Masmur bab satu ayat kedua. Tang gaga ati ke adat Tuhan lalu belematika adat nya siang enggau malam. Perening adat nya siang enggau malam. Amen. Perening adat nya siang enggau malam. Ti tu meratika iya amat menyadi dalam Kristus. Tu enda tau nak makai jaku Tuhan nya. Amen. Tu enda tau nak makai jaku Tuhan nya. Ya. Ku iya ditu tadi sekali da agi siang enggau malam. Ukai hari lima aja, ukai hari minggu aja, ukai hari tertentu aja, siang enggau malam. Ambi ke pengawa tu nyadi ke lifestyle nuan. Kitai sigi ngembuan Tuhan sigi ngereja ke pengawa nya. Enggau kami besampi aram. Anyin orang bisi pelepasan din kin kitai aram. Amen. Semua orang gerai dilepaska dalam nama Jesus. Semua kitai uhh semua kitai nemu nya magang menyadi dalam Kristus. Ya, nyadika berekat ngagai bala bukai. Amen. Lebuh tu ngerejaka pengawa Tuhan, tua harmoni enggau iya, tua bela sama nyingkang enggau iya, tua di dalam iya, iya di dalam tua, reti nya tua bersepenemu, sepikir reti iya, sama tuju, sama runding. Semua utai nya deka nyadi magang nitihka iring Roh Kudus. Amen. Nyadi, nya nemu satu tadi nya belematika adat Tuhan siang enggau malam. Nemu dua, taluk ngagai jaku Tuhan dalam nama tan dalam semua utai menyadi dalam Kristus. Ji kitai meratika pengawa John Pembaptis tu, kitai nemu keni ke pengujung seput iya, pengujung pengidup iya nya iya mati dibunuh. Dipengal ke orang pala iya. Ti kitai meratika ba Matthew bab 14 ayat satu datai ke 12 kitai nemu cherita nya iya nya Raja Herod. Amen. Raja Herod tu endang sigi ukai orang manah. Raja Herod tu iya nya ngaih meda John Pembaptis. Iya nangkap John nya lalu nepo iya ngagai rumah tutup iya nya jil ku kitai. John enda ngasuh iya, John enda ngasuh Herod tu tadi begulai enggau Herodias bini menyadi iya Philip. Bisi kebuah laban maya nya dia Herod tu ngintu hari pengada iya. Lalu anak indu Herodias tu tadi, Herodias tu tadi bertanda depan pengabang lalu Herod gaga ati lalu beresemaya deka meri nama aja. Dia indu nya nanya indai iya, disaut indai iya minta pala John Pembaptisa nyadi dalam Kristus. Kematian itu adalah kebahagiaan. Kebahagiaan. Amen. Munyi ke jaku Tuhan, pemati nya pengelantang ngagai kitai ti ngembuan pengadang iman ngagai Tuhan Jesus kitai. Nya meh pengujung iya tadi pengidup John Pembaptisa tu. Ketegal iya taluk, iya diberi pengidup ti meruan belama iya. Ketegal iya taluk, udah dikesemaya ke Tuhan. Barang sapa datai ba adan, iya deka diberi aku pengidup ti meruan belama iya. Mahkota. Kitai nemu orang iya ke baka John Pembaptisa tauka orang bukai enti tadi pemati sida iya endang sigi pemati ti tauka kitai nyebut nya uhh pengorbanan ti ngenyenangka ati. Tuhan. Piring ti ngenyenangka ati Tuhan nya ika man. Amen. Pia mega kitai meratika Jesus mati diregang. Ya. Jesus mati diregang. Nyadi kitai pulai ngagai John Pembaptis enta deh kitai nemu iya udah datai ba adan iya, udah tentu iya deka diberi. Amen. Iya deka diberi enggau pengidup ti meruan belama iya. Iya udah datai ba adan. Amen. Pengada iya pan enda sebaka enggau pengada kitai. John Pembaptisa tu sigi endang ada ari Roh Kudus. Jesus pun sama endang sigi ada ari Roh Kudus. Nyadi enti kitai meratika pemati Jesus tu tadi iya nya pemati iya disiksa diregang ketegal nuan enggau aku. Amen. Pemati Jesus tu ti kitai nyebut iya amat tusah ati kitai ka madah ke iya laban pemati iya tu enti nitih ke amat enda adil. Orang ti nadai salah diukum bunuh. Enti orang ke bisi salah nya tadi enda diukum. Kitai nemu maya nya Jesus diukum, Barnabas dikeluarka orang ti jai. Amen. Nyadi Jesus mati diregang. Kitai nemu ba Matthew, Mark, Luke, John tu pan iya madahka pemati Jesus tu baka ni gaya semua kitai nemu nya. Amen. Nyadi nemu tiga, nemu dua tadi tua enda tau enda nama taluk ngagai jaku Tuhan. Nemu tiga, sayau ke Tuhan enggau pengabis ati, pengabis runding, pengabis semengat lalu rindu ke pangan diri. Ti tu meratika ba Matthew Bab 22 ayat 37 datai ke 40, ko Jesus bejaku ngagai iya, Rinduka Tuhan Allah Taala nuan enggau pengabis ati nuan, enggau pengabis semengat nuan, enggau pengabis runding nuan. Tu pesan ti keterubah sereta pemadu besai, lalu pesan ti kedua nya sebaka enggau nya, Rinduka pangan nuan baka nuan ke rinduka diri empu. Semua adat enggau ajar sida nabi beduduk ba pesan dua iti tu, pesan ti pemadu besai. Nyadi dalam Kristus, tu meh baka ni kitai ka ngadaka buah iya nya tadi nombor satu, belematika adat Tuhan siang enggau malam, nombor dua Tuhan atau enda taluk ngagai jaku Tuhan. Amen. Nyadi nombor tiga, sayau ke Tuhan enggau pengabis ati, pengabis runding, pengabis semengat lalu rinduka pangan diri. Nuan deka berbuah dalam nama Jesus. Bereti kitai, nuan deka berbuah dalam nama Jesus. Mayuh utai bukai tang munyi ku aku selalu madah iya nya siti proses kitai au mimit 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 kitai. Roh Kudus nemu kemampuan kitai. Nya mih Roh Kudus tu disebut penulung laban iya deka nulung nuan enggau nulung aku. Amen. Puji Tuhan. Aku pechaya kitai semua deka ngembuan berkat Tuhan dalam nama Jesus. Nyadi dalam Kristus, munyi ku aku madah tadi, enti nuan udah berbuah, tetap ngerejaka pengawa nya. Enda ngira dini endur nuan, dalam rumah nuan, tempat kereja. Alai nuan semayang, sel group tempat begempuru beresampi. Kereja ke pengawa nuan. Munyi ke ba Kolose bab tiga ayat 23. Kereja ke pengawa nya baka nuan ngereja ke nya ke Tuhan. Amen. Tiap-tiap pengawa kitai, ya. Tuhan endang tau dipuji, tau disembah. Nama kebuah? Iya endang patut. Iya layak. Amen. Nyadi nuan enggau aku tu semina ulun. Bagi aku, aku semina ulun. Tang kitai enda nemu nama anggap orang bukai ngagai Tuhan tauka iya madah diri empu iya aku tu anak Tuhan. Ok enda ngawa. Nya pengidup nuan enggau Tuhan. Perjalanan nuan enggau Tuhan. Amen. Nyadi aku bisi perjalanan aku enggau Tuhan taja pen kitai ngembuan sama apat. Tuhan endang kasihka kitai semua. Betemu baru kitai. Shalom tegap dalam pengarap. Amen.